Агәаларшәагатә амемориалтә хаҳә цәаартра иазкыз амитинг иалагаанӡа аибашьраан арратә ҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи аветеранцәеи фырхаҵарала иҭахаз рҳаҭгәынқәа рҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны ҿымҭрала иргәаладыршәеит. Анцәа ҳрыцҳашьа, Анцәа ҳрыцҳашьа, Анцәа ҳрыцҳашьа. Ахьӡ-аԥша имаз аабақәагьы аԥсыцқьагьы, уажәгьы есқьынгьы наӡаӡагьы, амин. Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьӡ, иааит уаҳра, иҟалааит угәаԥхара, хыхь ажәҩан аҟны еиԥш ҵаҟа адгьыл аҿгьы. Амемориалтә хаҳә цәаартра иазкыз амитинг аҟны ицәажәаз аб Дараҭ иазгәеиҭеит аибашьраан ари аԥшьаҭыԥ ахыбрақәа рыҩныҵҟа арратә хәышәтәырҭа шыҟаз, араҟа рыԥсы шеиқәдырхаз зықьҩыла аибашьцәа. 1994–1993-тәи ашықәсқәа рзы Афон Ҿыц ақалақь ахадас дыҟан Ҭемыр Ахба. Агоспитальқәа еиҿыркааит хԥа, анхәагьы ушьҭан, џьара уахьгьы ажәыларақәа ҟалозар ҳәа уаагьы хазы еиҿыркааит. Уаагьы абри аибашьра аанҵәаанӡа госпиталь мазеины иҟан, аха нас уахь иаҭахымхаӡеит. Абас х-госпитальк еиҿыркааит. Абригада ара аус шыруаз ижәдыруоуп, шаҟаҩ рыԥсы еиқәдырхаз, шаҟа ацхыраара рырҭаз. Афон аакыра аџьабаа рбеит арратә хәышәтәырҭа аҟны. Афон, иашаҵәҟьаны, ари аибашьра алиниа иазааигәаз қалақьын азыҳәан, изылшоз абџьар кны рыԥсадгьыл рыхьчон. Аха уи иаҵанакӡом ишәаны ари агоспиталь ашҟа имҩахыҵт ҳәа. Уи иаҵанакуаз хабалак ишаҭахыз рбон ауаа, агәаҵәа змоу, зыԥсадгьыл бзиа збо. Убри азыҳәан Афонаа абжеиҳараҩык абри агоспиталь аҿы аус руан. Даара рџьабаа дууп. Амедицинатә еиҳәшьцәеи арратә ҳақьымцәеи алацәажәон ихьанҭаз урҭ ашықәсқәа раан русура шеиҿкааз атәы. Афон Ҿыцтәи арратә хәышәтәырҭа аҟны дырхәышәтәит аибашьраҿы ахәра ӷәӷәа зауз Аԥсны афырхаҵа Аполлон Шьынқәба. Мрагылареи мраҭашәареи, аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи рыжәҩа еимаданы, рыԥсы еиқәдырхеит, аҭоурых аҿы ишазынхаз ала, 7000-ҩык ихәыз ҳаибашьцәа. Уа иҟоуп аҳәса, уа иҟоуп ахәыҷқәа, еибашьуаз аӷьырак, имеибашьуазгьы. Аибашьраан арратә ҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи рџьабаа иазкны ашәҟәы ҭижьит Аслан Аҩӡба. Еицырдыруа ажәоуп, аибашьра анухашҭлакгьы, даҽа еибашьрак ҟалоит. Иахьа аиҿкаацәа ҳаҭыр зқәу, аибашьра ҳхамышҭразы иҟарҵоит ахҭыс ду. Убри азы иҭабуп ҳәа расҳәоит саргьы саӡәыкны. Убасҟан ҳашхәыцуаз, ҳгәы шыблуаз еиԥш, иахьа ҳгәы бло, аӡәи-аӡәи пату еиқәаҳҵо ҳалагар, ҳҳәынҭқарра иҵегьы иӷәӷәаны ашьапы иқәҳаргылон. Ҳҳәынҭқарра ашьапы иқәҳмыргылар азин ҳамаӡам, избан акәзар, абри амедицинаҿы аус зуаз зҿызгьы, еиқәдырхуаз ауаа зҿызгьы, ҳаибашьцәа зҿызгьы зегьы ԥхасҭахар алшоит. Убри ҟамло Анцәа иҟаиҵааит. Афон Ҿыцтәи арратә хәышәтәырҭа аҟны аибашьра аамҭа иалагӡаны 3000-ҩык рҟынӡа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхәышәтәит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.